إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متون طالب العلم، الحديث السادس، йолу хьадис. Элчано боху кхидӀа, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийлахьчу хьадисехь: عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما. Вай элира, радияллаху Ӏанху я Ӏанхума ма ца олу. Масала, Ибн Ӏаббас хьахаво вай дуккха къаьстина тафсираш доьшучу хенахь, радияллаху Ӏанхума. Цигахь а вай радияллаху Ӏанхума эр ду. ХӀунда эр ду аьлча, эцу Ибн Ӏаббас, цуьнан кӀант, и шиъ а бусалба ву. Ӏаббасас а иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, деваша ву, цо ийман диллина. ТӀаккха цуьнан кӀант хьахочу хенахь а муфассир ву иза, ша тафсир деш, вай а олу радияллаху Ӏанхума. Аьлча Дела реза хуьлийла цунна а, цуьнан дена, хӀунда аьлча и шиъ а бусалба волу дела. Амма, масала, Ӏумар ибн Хаттаб хьахочу хенахь, радияллаху Ӏанху, вай олу, Аллах реза хуьлийла цунна. Цуьнан дена Аллах реза хуьлийла вай ца олу. ХӀунда? Цуьнан да ийман диллина ца хилла дера. Аьлча, нагахь санна асхьаби да, сахьаби да хиллехь бусалба, вай радияллаху Ӏанхума, Аллах реза хуьлийла цаьршинна эр ду, амма нагахь санна цуьнан да бусалба ца хиллехь, тӀаккха радияллаху Ӏанху эр ду. ХӀунда аьлча бусалба воцучунна ала мегаш дац Аллах реза хуьлийла. Ша сахьаби, цуьнан шен бехкамашах бехкам хӀун бу аьлча, дуьххьалера бехкам иза ийман диллина хила веза элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, шозлагӀа делахь а цунна и гина хила веза. КхоалгӀаниг а ша диллина долу ийман элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваллалц, ша валлалц даим лардина хила деза цо. Вуха а ца волуш, доха а ца деш. Нагахь санна и гина валахь а, амма ийман диллина вацахь, я ийман диллина валахь цу хенахь, амма гина вац-кх и цунна. Масала, хӀинца суна йицъелла цуьнан цӀе, Увайсул Къарнайн вара-кх иза, со гал ца ваьллехь. Иза ша элчан заманахь, Ӏалайхиссалату вассалам, ийман диллина ву, амма элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна гина вац. Цундела цунах сахьаби эр дац, масала. Валлаху аӀлам. Къала, цо боху тӀаккха: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Шена хезира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш. Кхоккхахь хьадисехь хӀун го хьуна аьлча, элар, бахар бохуш къамел цуьнан цхьа а мах ца хилар. Къамел дечу хенахь, миччу хенахь ала дезаш ду, суна хезна дочо олуш. ГӀарр олий, масала, цхьамма къамел до, эцо и дина ма бах, дочо и аьлла ма бах. Мичара даьлла хьуна аьлча, массара а дуьйцуш ду-кх и оха. Аьлча, и массара а дуьйцучарах цхьаъ хьо хуьлу аьлча, эладита дуьйцуш хьо даккха. Хьуна цуьнан доккха Ӏазап хир ду, Дала кхечанхьа муха боху Къуръан чохь: «ويل لكل همزة لمزة». Ӏазап ма ду юьхь йохучунна а, гӀийбат дечунна а. Нахана юкъахь хьажа хьоьгара хӀунда делира, ахьа и долуьйтур дара бохуш, хьо юьхь Ӏаьржа стаг хӀитточунна а Ӏазап ду, гӀийбат дечунна а Ӏазап ду. Иза кепара Дала кхечанхьа боху: «ولا تجسسوا», вовшийн тӀехь ма идийла шу бо, аьлча хӀун долу хьожуш, хӀун дуьйцу хьожуш, ладоьгӀуш. И ма леладойла аша. «ولا يغتب بعضكم بعضا», я цхьаболчара кхечарна гӀийбат ма дойла, ма лейла. Аьлча хӀокху меттехь ахь цхьа хӀума дуьйцучу хенахь, ахь ала дезаш ду, хьенехо, минехо и хӀума дина, суна гина. Хьенехо, минехо и хӀума аьлла, суна хезна. А цхьанна тӀехь къакъалле цӀе кхуллуш къамел до, хьуна мичара даьлла аьлча, наха массара а дуьйцуш ду-кх. Ткъа и массара а дуьйцучарна юкъахь хьо хуьлу, ахьа а дуьйцу, доцо а дуьйцу, вукхо а дуьйцу. Хьан гайта а аьлча, гайта хӀума а ца хуьлу. Амма стагана тӀе кхоьллина цӀе хуьлу, тӀаккха цу кепара цуьнан харцдерг дуьйцуш хуьлу. Масала, цо цхьа хӀума аьлла хила там бу, амма кхечу кепара долуш, маьӀна кхин долуш. Доцца аьлча, стагана тӀе харцо юьйцуш хуьлуш хуьлу иза, шега хьабийца бух бацахь. Цундела Дала кхечанхьа боху: «إذا جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا». Нагахь санна шуна цхьа фасикъ вогӀий цхьа хабар дохьуш, хӀунеаниг-минеаниг хилла, хӀара важа аьлла, дина бах бохуш. فتبينوا, хьовса, и мел бакъ ду, боху Дала. Цо дийцинарг мел бакъ ду. ХӀан, ду, хьажахь, суна-м ца моттара цо иштта дийр ду, эр ду алий, и стаг бех ма ве, боху Дала. Дуьххьара хьовса, шайна кхаьчна долу хабар бакъ ду я дац. Эцо ша дерриге а дой. Цундела кхелехь а хуьлий дукхахьолахь. Дуьххьара цхьаъ воху кхеле, суна хьенехо-минехо хӀара а дина иза аьлла, Ӏалалай олу, цо инзаре доккха къамел до дуьххьара ша веанчу хенахь. Дика ду, вай хьан хӀума тӀе а леца, шу шинна юкъахь вай къастор ду, олий, мила ву и олий, доре волий. Хьан а кхойкхий, охьа ма хиъина, и меттахь цо селхана дина долу къамел ша веанчу хенахь, ша цхьаъ волчу хенахь, ах сов дӀадолу цигара. Юха кхидӀа кего даьлча, эц дисина долу эхан тӀера а дӀадолу. Бух ца хуьлу цуьнан ша дукха къамелан. Дукхахьолахь, и кхелаш кегош хиларх тера хаьа суна, дукхахьолахь дуьххьара стаго деана долу къамел бух боцуш хуьлу. Дукхахьолахь. Уггар цхьа дикачу хьолехь, гуттар а чӀогӀа наггахь аххал бен нис ца ло, цо дийцинарг бакъ долуш. Иза бӀенна юкъахь цкъа, шина бӀенна юкъахь цхьаъ. Цундела гӀаррнех къамел дича, волуш вац. АллахӀ Делора и дина долу къамелах жоп лур долуш ма ду. Дала и цундела кхечанхьа боху: «ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد». Цхьаллиг цхьамма цхьа а дош ма ца олу, шена тӀехӀоьттина шиъ малик долуш бен, аьтту агӀор, аьрру агӀор. «عن اليمين وعن الشمال قعيد». Аьтту агӀор, аьрру агӀор охьахиъна. Аьлча ша цхьа хӀума дуьйцуш делахь, хӀара хӀума эцо аьлла а ду, суна хезна а ду, эцо дина а ду, суна гина а ду, аьлла, иштта хила дезаш ду къамел. Элира бахар قيل وقال وكثرة السؤال, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Элира бахар бохуш долу хӀума ма леладе. ХӀунда и дуьххьара хьуна зене ду иза. Шозза а хьуна зене ду. ХӀунда цкъа делахь хьо юьхьӀаьржа хӀоттам бу. Хьо юьхьӀаьржа хӀуттур ву. Хьан дийцахь мичахь бу и бух? Хьуна хезний а ца хезна, гиний а ца гина, тӀаккха хӀунда дуьйцу ахь хьайна ца гӀо аьлча, хьо юьхьӀаьржа ма хӀутту нахана хьалха. ТӀаккха хьо юьхьӀаьржа хӀотто. И дуьнен чохь ду. Эхарт дийнахь, ахь элира бахар бохуш дина долу къамел дуй и стагах лаьцна. Эхарт дийнахь хьоьга хоттуш, олуш а доцуш, ахь дина долу ламазаш, кхаьбна долу мархаш, делла долу сагӀа, дина долу зикар, деш долу Къуръан, эцу стагана дӀалур бу и мел. ХӀунда? Ахь эцу стеган жижиг диъна. Хьо эцу стеган лийна аьлча, тӀаккха зе ду ахь динарг. Цундела аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь: «أتعرفون من المفلس؟» Муфлис мила ву хаьий шуна аьлла. И мила ву муфлис? АллахӀана, цуьнан юха цуьнан пайхамарна а хаьа, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Муфлис иза ву, Ӏамалш йохьуш, эхарт дийнахь дӀавиъна иза, хӀокхунна тоьхна цо, доцунна лийна иза, хӀокхунна зулам дина цо, тохарна, лерна, цӀе кхолларна, цуьнан диканаш дӀасаделла. ХӀумма а ца йисна цунна», боху. Ахь зе дина болу нахана хьан диканаш дӀасаделла. Цундела эцу стаго стагана луьйш валахь, цо деш долу зе шена ду. Дуьнен чохь юьхьӀаьржа хӀутту иза, эхарт дийнахь эшам хуьлу цунна. Цундела олуш долу меттахь нисхьа: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول», элира бахар бохуш воллуш вац иза. Мила ву ца хууш стаг вац кхузахь вуьйцуш. Шена хезира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, олуш, хьан дуьйцуш ду цо. Иштта хила дезаш ду и къамел, хьадис иштта хуьлуш ду. Цхьа а юкъахь вевзаш воцуш стаг воцуш. Цундела ду хьадис, масала, даӀиф муха хуьлу? Масала, къамел деш, цо боху, суна хезира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума аьлла. Хезира, хезира. Хьаьнгара хезира хьуна? Ӏусманегара хезира. Дика ду, Ӏусман волчу воьду. Ӏусман, хьуна хезира ма боху Ӏелас и къамел. Хезний хьуна? ХӀан, хезна. Хьаьнгара хезна хьуна? Ӏелегара хезна. Меги Ӏела волчу воьду. ХӀунда аьлча и къамел деш, Элчанна тӀекхача везаш ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Элира, суна хезира аьлча, тоьуш ма дац иза. Гой хьуна? ТӀаккха-м вай инзаре дукха хьадисаш хир ма дара. Воьдуш тӀе, суна ца хаьа олу, и метта, эццахь дӀадела. И метта мункъатӀиъ хеда, силсилат хеда, къамел чекхдела. Хьадис даӀиф ду, тӀе ца лоцу. И хьадис ша бакъ хила а там бу. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хила там бу и. Амма вайна баккъал хууш дац иза, цо аьлла ца аьлла. Аьлла хила там бу, амма вайна дезарг бакъдерг ду, хӀунда аьлча вай суннат дӀахӀоттош ду. Элчан къамел, Ӏалайхиссалату вассалам, шеко йолуш долу хӀума вай тӀелоцуш дац тӀаккха. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хилар там болуш, ца аьлла хила там бу. Амма цо аьлла а доцуш долу хӀума аьлла бохуш вай дийцахь, «فليتبوأ مقعده من النار», аьлла цо, أو كما قال. Ша аьлла а доцуш долу хӀума аьлла бохучо жоьжахатехь шена меттиг кечбойла цо. Аьлча цунна меттиг кийча бу бохург ду иза. Иза ирча хӀума ду тӀаккха. Цундела нийса хьадис дезаш ду. ХӀокхо и боху дӀа: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول». Шена хезира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш. И цхьаъ ду. ХӀинца олуш хезна боху цо. И олуш хезнарг нийса хьадис дезаш дуй. Суна хетарехь боху шегара шархьаш ма де. Суна схьахетарехь и дара-кх цо аьлларг. Ткъа я, масала, цхьа ах-ух ла а дугӀий, шегара шархь дой, шегара дӀа а нисдой, и бахара цо олу. ХӀан-хӀа, нийса цо аьлларг ала цхьа, цхьа а элп тӀе ма тоха, цхьа а элп тӀера дӀа а ма даккха. Цо ма-аллара схьаала. Я хьуна ца хезний, я дицделлий, делахь суна ца хезна, я суна дицделла, я суна хезнарг хӀара бен дац ала, хьайгара тӀе ма детта, тӀера дӀа ма даккха. Хьо пича вуттуш верг хир ву тӀаккха. Цундела и шена хезнарг ма-дарра хьан дуьйцуш ду. Дицделларг дицделла олу, даг ца догӀу, даг ца догӀу олу, я хӀара бен ца хезнехь, хӀара бен ца хезна олу. Цхьацца хьадис хуьлу хӀокхахь цхьа дош, догахь цхьа дош. ХӀунда аьлча хӀокху асхьабис шена дагадогӀург бен ца боху. Доцчо шена дагадогӀург бен ца боху. И ши хьадис вовшах а тоьхна, масала, цхьа хьадис хуьлу цунах. ХӀунда аьлча цигахь хӀораммо шена-шена дагадогӀург бен ца олу дела. إن الحلال بين وإن الحرام بين. إن الحلال بين وإن الحرام بين. Баккъал хьанал дерг билгалдаьккхина ду, хьарам дерг билгалдаьккхина ду боху. Хьанал дерг билгалдаьккхина ду: яар, малар, стом, хастом, муьлхха хьанал ду хаьа вайна. Эцу кепара зуда ялаяр хьанал ду. ТӀаккха йохкар эцар хьанал ду. Дала ма-аллара: «وأحل الله البيع», йохкар эцар хьанал ду. «وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله». Цхьаберш бу боху Дала латтахула тӀагӀо лелаш, йохкар эцар лелош, хьанал ду и бохург ду иза. «وإن الحرام بين», иштта хьарам дерг билгалдаьккхина ду боху Дала. Къаьркъа хьарам ду, зина хьарам ду. «قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن وأن تشرك بالله». Ахьа ала, хьан Дала хьарам дина боьха мел долу хӀума, кийрахь хуьлийла, тӀехулахь дерг хуьлийла иза. Боьха ойланаш я тӀехулахь долу хӀума. Эцу кепара Дала хьарам дина ду ширк уггар хьалха. Цу кепара Дала ша воцчуьнга кхайкхар, дехар, тӀетовжар, ша воцчунна кхечун хьукам леладар, и харжар, цига вахар хьарам дина ду Дала. «ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون الظالمون الفاسقون», аьлла сурат Маида чохь. Милла валахь а, хьукам деш верг шен доцуш кхечу хьукаманца, иза фасикъ ву, залим ву, кафир ву, аьлла Дала. «وأوفوا بالعقود», боху Дала. Шайн барт кхочушбойла аша. Дала аьлча хьарам дина ду шен барт бохабар. «آية المنافق ثلاث: إذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان، وإذا خاصم فجر». Мунафикъан сифаташ хьадуьйцу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Мунафикъан сифаташ къамел дечу хенахь пичча боттар, йина йолу чӀагӀо йохаяр, тӀаккха барт бохабар, ша къовсавелча оьзда доцу хӀумаш дийцар, тӀехвийлар, хьарам дина ду уьш. «ولا يغتب بعضكم بعضا», хьан гӀийбат хьарам дина ду. Аьлча билгалделла ду и хӀумаш боху. Зина хьарам ду, стаг вер, хӀума лачкъаяр, уьш билгалделла ду и хӀумаш. Ахьа, масала, хьан гайта зина хьарам дуй аьлча, муьлха бусалба стага эр ду хьоьга, хьарам ду иза. Гайтал аьлча, гайта ца хаа там бу цунна. Муьлха аят чохь ду аьлча, гайта ца хаа там бу цунна. Аят я сурат, амма хӀоранна хууш ду и хьарам дуй. ХӀума лачкъаяр хьарам ду, стаг вар хьарам ду. И хууш ду и хӀумаш. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, баккъалла хьанал дерг билгалдаьккхина ду, хьанал дерг билгалдаьккхина ду, хьарам, хьанал шиъ билгалдаьккхина ду. وبينهما أمور مشتبهات. Амма цу шина хӀуманна юкъахь ду шеко йолуш долу хӀуманаш. Кхузахь цхьа дика масал далор ду вай. Билал, радияллаху Ӏанху, иза ийман диллина гучуваьллачу хенахь, цуьнан эло, иза вайна ма-хаъара, схьа а лаьцна хьийзийна. Цо и хьийзийна, бовхачу малхе охьа а виллина, дӀа а вихкина, ши ког, ши куьг дӀа а дихкина, цуьнан гай тӀе инзаре боккха тӀулг а буьллуш, етташ хьогалла, и малхо воттуш иза, кхехкош иза. И вуха воккхур ву ша ийманах аьлла, цо вукху элошка нахе кхайкхийнера цо. И масица вуха воккхуш хьовсалаш шен динах аьлла. Аьлча нахана дош делла цо, ас хӀинца гойтур ду шуна аьлла. Амма и цуьнга вуха ца ваккхало, цо инзаре къиза хьийзаво, и хьагаллин, мацаллин, тӀе тӀулг биллин етташ, и вуха ца волу. Цо царна массарна мохь бетташ боху: «أحد أحد», цхьаъ ву, цхьаъ ву. Аьлча АллахӀ цхьаъ ву, кхин цхьа а хӀума ца бац цо. И етташ ерг шена йоцуш санна, малхахь воттуш верг ша воцуш санна, чӀагӀвелла иза. ЮьӀаш хӀуттуш ву важа. Вукхо боху тӀаккха: «ХӀун дийр ду ца хууш, хьере ву иза, хӀунда аьлча церан и шайн сий лардар чӀогӀа ма хилла иза, нахана юкъахь ас со бохуш долу хӀума». ТӀаккха шен кӀенте аьлла цо, иштта хӀун дийр дара теша аьлла. Вукхо аьлла, и Билалина тӀе а гӀой, радияллаху Ӏанху, иштта цуьнца цхьа барт бе лерехь. Ахь цхьа дош алахьара иштта, хьо хьайн динах ара а ца волуш, хьайн луучунна тӀехь хьо соцуш, со юьӀаржий ца хӀуттуш, иштта цхьа хӀума аьлча ас хьо кӀелхьарвоккхур вара, хьийзор вацара аьлла. Ткъа Билалина, радияллаху Ӏанху, тӀе а вахана, цо аьлла-кх иштта, хӀинца ахь юкъа меттиг цхьа дош аьлча, цхьа ши маьӀна долуш масала. Ас хьо дӀахоьцур вара, хьо паргӀат хир вара, со юьӀарш хӀуттур вацара аьлла. Билалас аьлла, радияллаху Ӏанху. Ши пӀелг гайтина цу шен хьолан тӀе. ХӀара бакъдерг ду, хӀара харцдерг ду, аьлла цо. Цаьршинна юккъахь дерг ду ахь дуьйцург аьлла. ХӀинца ахь дуьйцуш долу хӀума цаьршинна юккъахь ду аьлла. Иза бакъдерг дац, ткъа иза харцдерг ду, аьлла цо. Ша моц ваха гӀерташ, ша моц ахь Ӏадвитахьара бохуш, ма лахьара ша, ма кхалхьара ша бохуш. Шена бала бац кху дуьненан. Ша шен Дела цхьаъ вина, шен Дела волчу дӀаваха кечвелла ву, шена оьшуш бац хьоьца цхьа а барт, аьлла цо. Дан хӀума ца хилла, эшна а йо, вайна ма-хаъара, Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, эцна а йо, дӀа а хецна иза. Вай хӀун ала гӀерта, Билал цу хенахь кхетта, радияллаху Ӏанху, хьанал дерг билгалдаьлла дуй, хьарам дерг билгалдаьлла дуй. Хьанал дерг билгалдаьлла дара Дела цхьаъ вар. Хьарам дерг билгалдаьлла дара цунна Делаца накъост вар. Царна юкъахь шеко йолуш хӀума ду, иза эцу стага дуьйцург ду цуьнга. ХӀинца ахь цхьа ши маьӀна долуш дош аьлча, масала, ас хьо дӀахоьцур вара. Цо боху, ахь дуьйцуш дерг цаьршинна юкъахь кхоло хӀума ду, иза а хьарам ду, ша дийр дац иза. Ша юьӀарш хӀуттуш цо и дӀахецна. ХӀокху меттехь маьӀна и ду, цаьршинна юкъахь шеко йолуш хӀумаш ду боху Дала. Цу кепара аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يعلمهن كثير من الناس», дукха болчу нахана ца хууш. Аьлча я хьарам ду те иза, я хьарам ду те иза, дукха болчу нахана ца хаьа иза. Цундела тӀаккха цо хӀун дан деза? Масала, дуккха хаттарш кхолла, и хӀума хьарам ду те, хьанал ду те, цхьамма хьанал ду олу, вукхо хьарам ду олу, цхьамма мега олу, вукхо ца мега олу. Къаьсттина дукха масала кхелах лаьцна. Керстанийн кхеле ваха мегий тӀаккха, цхьа дурурат хилча хӀара важа, ма ца мега олу, а цхьаболчо мега олу. Амма цигахь хаттар инзаре доккха ду. И мегий ца мегий бахарам изам ах бала бу, и нагахь санна и кхеле вахча керстанал хуьлу бахара, иза боккха бала бу. Аьлча, хьо цига вахча, керста хуьлу боху, иза ирча хӀума ду. Цундела кхечу жайнахь яздина ма-хиллара, хьуна гӀоле ма ду, дуьне хьан карахь хилча, дуьне хьайн карара дӀадалар керстаналли чу вузучул а. ХӀунда аьлча керстаналли чу воьзча, хьо эхартах вела. Дуьненах хьо тасавелча, хьо дуьненах, эхартах вела. ХӀунда? «كل من عليها فان». Цу дуьнен чохь мел долу хӀума дӀадер долуш ду. Дуьне дӀадер долуш ду. Аьлча дӀадер долуш долу хӀуманах тасавелла хьо, дуьсур долу хӀума Ӏадда а дуьтуш. Цу кепара Хьан шеко ялахь, и мегаш ду те дац аьлла, и шеко йолу хӀума Ӏаддитий, и мегаш дац бохучунна тӀе а товжий, и хӀума ма де. Дала хьо шех кхерахь, хьуна цхьа аьтто бийр бу хьуна. Дала хьо кӀелхьарвоккхур ву, хьуна тӀехӀоттаделла долу хьолах. Хьо шена тӀе а тевжина, шеко йолу хӀума ахь Ӏаддитина, хьо цхьалха вуьтур вац цо. Цу кепара Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, и шеко йолчу хӀуманна тӀе вожахь, «فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه». Ткъа милла валахь цу шеконашах ларвелларг вуй, аьлча шеко йолуш хӀума ду, цхьаболчарна мега боху, вукхара ца мега боху, хьарам ду, хьанал ду, ца хаьа хьуна и хӀума. Амма и ца хуу дера, и хӀума ца динахь, и цӀанвелла боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен динехь а, шен сих а. Аьлча и шен ислам дин чохь виси и вуьззина. Шен сий ларди цо дуьззина. ХӀунда аьлча шеко йолу хӀума цо ца до. Шеко йолу хӀума цо ца дина. Билал санна, радияллаху Ӏанху. Иза цӀе дӀатеттина цо, цхьа а ойла а ца йина цу хӀуманна. Ахь дуьйцуш долу хӀума шеко йолуш хӀума ду, ша тӀелоцур дац иза. Ахь дуьйцуш долу хӀума шеко йолуш ду, ша тӀелоцур дац. Ша лардан дезаш дерг шен дин ду. Ша лардан дезаш дерг шен дин ду. Цундела Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه». Ткъа милла валахь кхерраг цу шеконашах, аьлча цу чу ца эггаг, шеко йолуш долу хӀума ца диъаг, ца йиъаг, ца динарг, ца ваханарг, эцо шен дин ларди, шен сий ларди. «ومن وقع في الشبهات», амма и шеко долчу хӀуманна чу воьжжарг, хьарам ду, хьанал ду бохуш, Ӏеламчу наха къуьйсуш хӀума ду и масала. Амма цо дикъи хӀума, «وقع في الحرام», иза чу вуьйжи хьарам долчу хӀуманна боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу кепара, масала, къедо ша хьукум дечу хенахь, цо хьукум дан дезаш ду, ша баккъал доггах теш волуш, ша еш йолу кхел нийса ю аьлла. Мила къеда валахь, цо дина долу хьукум шекон чохь волуш, нийса ду те аса я ца до те аьлла, цо и нийса динехь лоруш дац иза нийса. Масала, къедо цхьана шина стагана юкъахь хьукум дина. Хьо бакъ ву, хьо харц ву аьлла, и шиъ дӀасакъастий цо. Юха кхано гучуделла-кх, цо дина долу хьукум, ша и дина долу хьукум и къеда шеко хилла хилар цуьнан. Масала, делахь шеко вара-кх сан. Цо дина долу хьукум нийса дац, дӀадоккхуш ду иза, юха дан дезаш ду цигахь хьукум. Ша цо дина долу хьукум нийса хиллехь, хӀунда? И хьукум шегара схьадолуш верг, и деш верг и къеда ву. Иза дог теш хилла везаш ву, цхьа а шеко йоцуш, ша цаьршинна юкъахь йинарг нийсо ю аьлла. ХӀокхунна тӀе а тевжина, хӀара бух бу, хӀара далил ду, цундела хьо харц ву, цундела хьо бакъ ву, хьуна хӀокхул йогӀу, хьуна ца йогӀу аьлла, дӀасакхосса езаш ю цо. Шен Ӏилманца дог тешша волуш ша деш долу хьукум нийса ду аьлла. Амма гучуделли-кх и, шеко хилла яра сан аьлла, цуьнан хьукум дӀадоккхуш ду. Ахь динарг нийса дац аьлла. Ша и ослехь нийса далахь, хӀунда аьлча и хьукум деш верг хила везаш ву шеко йоцуш. Аьлча шеко дӀайоккхуш ю массонахьа. Цундела ду: «تدرأ الحدود بالشبهات». Шеко йолчу хенахь, шеко хьудудаш дӀайохуш ю боху. Аьлча, масала, стаг зина дина аьлла хьавалийна, стаг хӀума лачкъийна аьлла хьавалийна, я муьлхха цхьа бехкам бу-кх цунна тӀетоттуш. Амма цхьа жимма а шеко юй цигахь, цо и дина те аьлла. Цундела хьад дӀайоккху, аьлча и стаг ца воь, цунна тӀулгаш ца туху, цуьнан куьг ца доккху. Шеко дӀаяккхалц. Деш долу хьукум цигахь цхьаьллиг цхьа шеко йоцуша, вуьззина теш хила везаш ву и къеда ша хьукум дечу хенахь. «وإن بعض الظن إثم», боху Дала иштта. И хетарш дарий, иза дукха дерг къа ду. Аьлча суна хетий, цхьаьллиг цхьа мах болуш къамел дац хетий бохуш долу. Хета бохуш долу къамел цуьнан мах бац, я хьукмехь, я стагах лаьцна дуьйцучу хенахь. Суна хета и нийса ву, суна хета и бакъ ву. Цу маьӀна дац цуьнан. Хьукмехь цуьнан цхьаьллиг цхьа маьӀна дац. Суна хаьа и бакъ вуй, хӀунда аьлча хӀокхунна тӀе а тевжина, суна хаьа и харц вуй, хӀунда аьлча хӀокхунна тӀе а тевжина аьлла, дуьззина хила дезаш ду къамел, шен тӀадам буьллуш. «كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يقع فيه». Масал даладо цигахь. ЖагӀус лардеш хиларх тера, масала, шен жа тоьхна долчу дозанах. Аьлча и ларвала везаш ву и стаг цу шеконашха, жаӀус шен жа лардан деза хиларх тера. Масала, жаӀу жа даржош ву. ДогӀа дехьа цхьа нехан беш ю. Нехан бешахь жа даржо ма ца мега. Нехан беш хьарам ю хьуна. Цу кепара и жаӀус и шен уьстагӀий муха лардан деза нехан бешах, и ца яийта. Эцу кепара кхин чӀогӀа ларвала веза хьо цу шеконна чу воза. Цу шеконна чу воза кхин чӀогӀа ларвала веза хьо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьлла: «Хьалаватул ийман». Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ийманан чам маца хаьа?» Ийманан чам хаа, и чӀогӀа коьрта хӀума ду хьуна хӀинца олуш дерг цо. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шадолу хӀума ду коьрта. Амма вай хӀун метта ала гӀерта иза. ЧӀогӀа коьрта хӀума ду иза. Ийман диллина волу стаг, цунна ийманан чам маца хаьа? И нагахь санна кхоьруш валахь, ийман чуьра ша аравала, ша цӀерг кхоссар кхерарх тера. Масала, догахь йогуш цӀе ю. Хьуна хьо цу чу кхосса лаьий? Хьо цу чохь ваго лаьий хьуна? Хьайх цӀе таса лаьий хьуна? Ца лаьа. Я и токасара хьалаьцна хьайн ток тохийта лаьий хьуна? Ца лаьа. Я догахь болу хӀордан хьо чу кхоьссина, хин богӀан хӀаллакван лаьий хьуна хьо? Ца лаьа. Хьо дӀа а вихкина, нега тӀе йиш йоцуш, хьо кӀелара вер воцуш, хьо иза хуьчу кхосса лаьий хьуна? Ца лаьа хьуна. Эцу кеппара лууш воцуш хила веза, ислам дин чуьра ийманах аравала ца лууш. ТӀаккха хаало боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ийманан чам. Цундела ду иза, цундела боху Дала кхечанхьа Къуръан чохь: «Къалатил аӀрабу аманна, къул ла туъмину, валакин къулу асламна». АӀрабаш боху, боху Дала, тхо ийман диллина ду. Дала боху, ма ала шаьш ийман диллина ду. Шаьш ислам дин чохь ду ала, боху Дала. ХӀунда аьлча хӀора ийман диллинарг бусалба ву, амма хӀора бусалбаниг ийман диллина вац. Аьлча: «Куллу муъминин муслим, ва лайса куллу муслимин муъмин». Ийман диллина болчу нехан шайн даржанаш ду. Муслим, муъмин, мухьсин, садикъ, иштта бу уьш. Ас шина тӀехь галваьлла хила там бу со. Валлаху аӀлам, доцца аьлча церан шайн даржанаш ду. Цундела муслим иза мила ву? ШахӀадат далийнарг ву. Муъмин иза кхин йолу Ӏамалш ю цо, суннаташ до цо. Мухьсин и кхин гуттар а лакхара ву. Дарже хьаладолуш ду и. Уггар лакхара ийман пайхамарший ду, Ӏалайхимуссалату вассалам. Цундела аьлчи, ийман диллина волу стаг, нагахь санна и кхоьруш валахь, ша ислам дин чуьра аравала, ша цӀерг кхоссарх терра, цо шеко йолуш долу хӀума дийр дац. Шеконаш йолуш долу хӀума цо дийр дац. Хедар ву и царах. Цундела, масала, муьлхха цхьа хӀума далахь, Ӏеламчу наха къевсина, хьарам ду, хьанал ду, мегаш ду, мегаш дац аьлла. Хьайн дуьненан аьтто балахь жимма а, и хӀуманна тӀе ма вожа, юьхьӀаьржа хӀуттур вац хьо. Далла тӀе товжа. Цундела ма дуй аят деана сурат Талакъ чохь: «Ва ман яттакъиллахӀа яжӀал лахӀу махража». Вай даим даладо иза. Мила валахь АллахӀах кхоьруш верг, цо хьарам дина долу хӀума дан, яжӀал лахӀу махража, амма тӀехӀоьттина хало ю цуьнгахь, и хало дӀайолуш ю цуьнгара хӀара хьарам хӀума дича. Амма Делах кхера а велла, и хьарам хӀума ца дойту цо, яжӀал лахӀу махража, ша цунна аравала меттиг лур бу боху Дала. Аьлчи хьуна тӀехӀоьттина цхьа сурт ду, цхьа хьал ду. Амма и хало хьуна тӀехӀоьттина йолу дӀайолуш ю хӀара хьарам хӀума ахь дича. Амма хьо шех кхера а кхер, ша хьо зуьйш ву хьуна боху Дала, хьо шех кхера а кхер, ша и хьарам дина хилар хьайна дага а деана, я АллахӀ, ахь хьарам дина делла ас и хӀума дан ма ца до, сайна тӀехӀоьттина хӀара хьал доллушехь. Суна цхьа агӀо лохьа боху, олехь Деле, яжӀал лахӀу махража, ша хьуна аравала цхьа меттиг лур бу боху Дала. ТӀаккха боху Дала: «ويرزقه من حيث لا يحتسب». Цунна ца моьттучу кепара ша рицкъ лур ду цунна. И цецвоккхуш. ХӀунда? Шена тӀетевжинера иза. «ومن يتوكل على الله فهو حسبه». Мила валахь шена тӀетевжиний, боху Дала, ша цунна кхачаме ву. Ша цунна кхачаме ву. ХӀун деза хьуна? ХӀун тӀехӀоьттина хьуна? Ша хьо кӀелхьарваккхур ву, боху Дала. Цундела чӀогӀа коьрта хӀумаш ду уьш. Шеконах ларвала веза, шеконах дӀахада веза, АллахӀана тӀетовза веза, ша цунна гӀо дийр ду, боху. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ШолгӀа дакъа Дала мукъалахь кхана дуьйцур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.